Mul uddesho pebade olode light chan selede. Dangor kahini tara elakke tin giri ikko gorib dibe majon dibe dol heye rongan doi bar. Ei piritimit jidukkun porambola jormeyon Bhogoban Buddhoi harore gun sara di no pare. Hello friends, bekkunore good morning. Heye rongo hede poddo phul, phullo hucche goborottun. Je nahi dol heye rongan doi bar goron, manjore dok nei hoi hoi face goron. Ekka guri murot guri babi so. Ei heyegan ekdino ugure didin adoye tole hendekken banney gili. Gene ok, buddiye ok, dhone ok, manjore tatta no gore. Ei piritimit jidukkun porambola jormeyon Bhogoban Buddhoi harore gun sara di no pada. Ekkan ole gun ta pore. Siyen dogon ole tor thei no pare, dogon ole mor thei no pare. Tor heye rongan dol oi pare tor siyen gun. Gune ok, dhone ok, jiguno hittedi manjore tole sok no sana. Bekkun soman porambola ami, jar jen aja age tar sen puron ok. Sadhu, sadhu. Ei video mul uddesho pebade olode light chan selede. Iyen olode ekkan adamor kahini, tara elakke tin giri ikko gorib dibe majon. Dibe majone sob somoi gorib pore, mane tatta goron, hingse goron, ja kiju bojong sogedi paron goron de ai de. Osuk bisuk ole rini no san, hana pini ole no dagon. Te thik ekdine ikko majone osuk oye, osuk onei boiddo boi daru de ire, tui ei daru no hele ecche dino bidire moribi. Tara se majonune di giri ye tara dojone no sinon, sinere bana goribboi. Te se goribboi tara, te olode se bojong monan no babine, te bappede porambola bekkun ami ek soman jar gun tar thai, ok tara mere hechchok. Te senettei se darugan te ani degoi, se darugan aninei te mane sittun padol peye. Padol peinei pei sinye te babette, o, ami porambola jidukko agi bekkun ek soman. Buddhoi amare jar gun tare di, senettei gorib majon ar babine nei ar, senettei ja pare manjore gom sittun dotto mane te gom oyede ai de, sinye te bai pecche de jar gun tattun thai di, pagol ok sagol ok jar gun tar lage, senettei manjore patte bojong sogedi no sana. Te friends, video bo dur oge ai de, te gom lagile ekka like, share, comment guri do bekkunore, juju.